أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Surah Al-Isra ayat yang pertama. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتيت بالبراق وهو دابة أبيض طويل فوق الحمار دون البغال، يضع حافره عند منتهى طرفه، أو كما قال. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan salam kita kepada Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga selawat dan salam kita kepada ahli keluarga Nabi dan para-para sahabat Nabi sekalian. Alhamdulillah, sama-sama kita mengucap syukur, sama-sama kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah yang Maha Cipta alam. Alhamdulillah, di malam ni kesempatan yang baik Allah Ta'ala masih lagi berterusan kepada ambo dan juga ibu-ibu bapok yang ada di luar sana, yang bersama di channel kita malam ni, iaitu Babo Channel. Maka alhamdulillah, sikit sebanyak sebagai sambungan di malam, di minggu yang telah lepas. Maka alhamdulillah, malam ni ambo nak sambung sikit sebanyak, sikit lagi, berkenaan dengan Isra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana kita telah maklum bahawasa peristiwa Isra dan Mi'raj ni satu perkara yang agung untuk menjadi bahan-bahan bekalan mengingati kembali ataupun untuk menyedarkan orang Islam ataupun umat Islam sekarang lo ni untuk kembali ke pangkal jalan, untuk berbekal, untuk padu dengan ugamo. Maka tak lain tak bukan malam ni, alhamdulillah, ambo dapat hadir di dalam channel Babo ni. Secara langsung kita berada, ibu-ibu, ayah-ayah sidang penonton sekalian yang ada di rumah. Marilah sama-sama kita belajar, sama-sama kita berdengar. Sikit sebanyak yang ambo pungut daripada kitab-kitab ulama yang dia karang khusus untuk Isra dan Mi'raj. Maka ambo di malam ni ingin nak sambung perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam menuju ke Baitul Maqdis. Jadi kita sedia maklum bahawasanya Nabi pada malam tu dia tidur di tepi Baitullah. Dia tidur di tepi Baitullah, tiga beranak. Iaitu ditemani oleh sepupu dia. Di sebelah tidur dia saat ni tu adanya sepupu dia, iaitu Ja'far bin Abi Talib. Yang kedua pula, pok saudara dia sendiri, Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, tidur sebelah Nabi kita juga. Nabi kita tidur di tengah. Di tengah, di antara Ja'far dan Sayyidina Hamzah. Tiba-tiba Allah Ta'ala perintah kepada Jibril alaihi salam untuk membawa Nabi kita Isra dan Mi'raj di malam 27 bulan Rejab. Mengikut kaul yang masyhur. Walaupun ada khilaf sikit sebanyak, kita tak kena cerita lah. Maka alhamdulillah, Nabi sedang tidur di tepi Baitillah, di sahah tu, maka tiba-tiba saja Jibril diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dia selalu turun ambil Nabi kita, akak Nabi kita. Ha, akak Nabi kito letok di tepi Baitillah. Sebelum nok Isra Mi'raj, mako Jibril, dio buat dulu amaliah. Ha, dio buat amaliah dulu, dio bedoh Nabi kito dulu. Seteloh dio letok Nabi kito di tepi Baitillah, mako dio belohlah dado Nabi kito pado male yang gelak tu. Ha, sebelum nok bawok gi kepado Isra dan Mi'raj. Mako Jibril sudoh pun beloh dado, cucikan jatung Rasulullah daripado daroh yang hite, ha, yang ado dale jatung tu. Jibril pun bersih. Jibril cuci denge air Zam-Zam. Ha, qila, ado setengoh katonyo Jibril bersamo Israfil. Ha, tu keadaannyo Jibril pado male tu. Sesudoh doh Jibril saat itu buat kebersihe, ha, apo ni, ke atah Nabi kito, lalu Allah Taala panggil naik, ha, untuk pilih syurgo, untuk pilih seekor borok untuk Muhammad tungge pado male tu. Untuk Muhammad naik, ha, bawok Muhammad dale perjalane ni, yang mano Tuhe memperjalekan Nabi kito pado male tu. Mako Jibril pun gi ambik lah. Ha, gi ambik lah. Naik ke atah pado langit yang ketujuh lagi. Masuk ke syurgo, pilih satu ekor borok warno putih. Ha, bawok turun lah male tu nyo, ha, untuk Nabi kito naik, untuk Nabi kito tungge. Mako seteloh siap belako doh, ha, Jibril pun bawok turun doh, ha, seekor borok. Yang mano riwayat ceritonyo dale riwayat Imam Muslim, ataitu bil buraq. Ha, tu. Ha, dibawok date kepado aku saat ning tu, Nabi kato seekor borok. Wa huwa dabbatun abyadu, iaitu satu benate yang warno putih, dio kato. Tawilun fauqal himari, tinggi daripado himar sikit, dunal baghal. Tapi, ha, rendoh daripado baghal sikit. Ha, tu, yada'u hafirahu, dio letokkan tapok kaki dio, kaki dio tu. Yakni dio locak inda muntaha tarfih, iaitu sayuk mato memane. Suk pandange kito nok oyak tu. Ha, ni Nabi dok cerito dale riwayat oleh Imam Muslim. Ibu-ibu, ayoh-ayoh, ha, ni peristiwo Isra ke atah junjunge besar kito Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu keadae male 27 Rajab. Jadi Rajab ni satu bule yang Allah Taala melio jugo. Dan dio jugo saloh satu daripado bule Muharram. Ha, bule yang lebih. Ha, tu neh, Syahrul Hurum. Ha, tu maksudnyo, ha, bule Rajab, yang asingnyo bule Rajab. Ha, tu neh. Mako seteloh Nabi kito tungge doh borok, rekah-rekah lah, ambo cerito ni rekah-rekah. Ha, tu. Bilo Nabi naik doh belake borok, borok pun selalulah. Nabi kito pecuk mulo gi tegak, Jibril suruh gi tegak, selalu setak. Setak menuju tubik daripado Masjid Haram saat itu, menujulah kepado Baitul Maqdis di male yang penuh kegelape. Ha, male gelak. Bilo mulo dio terkejar, mulo dio lopak. Ha, mako Nabi kito mulo-mulo sekali Nabi kito napok, Allah Taala tunjukkan, diperlihatkan, dale perjalane Nabi mulo-mulo awal-awal sekali ialah kepule jin afrit. Yang mano jin afrit saat ni dio bawok api belako. Bawok jamong, bawok api. Ha, tu. Seputung sore, seputung sore, seputung sore, seputung sore. Ha, tu nok oyak kato. Tuhe gambar yang pertamo sekali. Ha, tu. Kemudie seteloh Nabi kito berjale tak lamo tubik daripado Masjid Haram nok menuju ke Baitul Maqdis ni, tak berapo jakoh, tak berapo lamo, Nabi napok sekepule jin afrit dok bawok api. Bilo sapa Nabi kito ke tepak dio, dio panggil. Ha, dio panggil Nabi kito. Dio seru Nabi kito supayo Nabi kito beradu. Ha, dio bile kato, ha, dio katonyo, dio ado kerijo denge Rasulullah. Ado nok tanyo bendo, ado nok selesa bendo. Ha, Jibril kato, "Jange Muhammad, jange Muhammad, jange Muhammad. Mu jange beradu Muhammad, mu jange beradu Muhammad. Teruhlah perjalanan mu Muhammad. Ha, tak payoh mu duk padu dio lah. Ha, biar duk panggil, mu panggil gi lah." Ha, Nabi kito pun tanyo lah, "Ya Jibril, apo kepule tu sakni duk panggil aku ni? Ha, di samping aku duk locak duk gini. Dengar suruh Muhammad, Muhammad beradu dulu, Muhammad, Muhammad beradu dulu. Ha, aku ado masalah nok selesai dengan mu. Ha, nok tanyo mu mace-mace lah." Ha, mako Jibril lare Nabi kito. Nabi pun tak dok beradu apo, teruh dale perjalanan. Bilo Nabi sapa tepak dio, dio turuk Nabi kito, dio hunga bubak, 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 bubak. Ha, tu. Nabi tanyo, "Apo ya Jibril ni, ore bawok api belako ni?" Jibril kato, "Tulah kepule jin afrik Muhammad. Kalu mu beradu Muhammad, dio godo mu, dio te mu, dio menyakiti mu, sapa mu matilah Muhammad. Jadi mu tak ake berjayo perjalanan mu pado male ni. Sedangke perjalanan mu ni perjalanan suci. Ha, ke atas, ke angkaso lagi ake date. Ha, tu. Tapi kalu mu beradu Muhammad, dio ake maroh, dio ake godo mu." Ha, tu. Mako Nabi kito berteruh, tak dok. Ha, tak dok padu, tak dok gapo dok. Ha, ni nok cerito apo? Nok cerito kato ulamo dio dapat istinbat daripado gambare yang pertamo ni. Bahkan sebelum pado gambare lagi dio istinbat. Dio ambik pengajare. Dio ambik pengertie daripado perjalanan mulo-mulo lagi Nabi kito ni. Ha, mano? Setak. Ha, panggil mulo setak. Mulo setak mano tu? Mulo setak di Baitullahil Haram. Situ tu ulamo dio wak bahase doh. Sebab tu, ulamo-ulamo yang buat bahase masalah Isra Mi'raj ni, Allah. Ha, beratuh-ratuh muko kitab. Ha, beratuh-ratuh muko kitab ni. Ha, tu. Neh, ado dengan ayat Quran, ado dengan hadis. Ha, ado dengan hadis sahih, ado dengan hadis hasan, mace-mace ado di dale tu. Ha, tu. Mako, yang pertamo sekali, pengajare yang pertamo, Nabi kito bermula dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Ha, menuju ke Masjidil Aqsa. Ha, tu. Apo situ nok ceritonyo? Ulamo dio wak bahase mari kito, dio kato, ini mulo-mulo sekali dapat arti, dapat pengajarenyo, Nabi mulo Isra dan Mi'raj ni. Nabi mulo Isra dan Mi'raj ni come tak come, tubik sejik masuk sejik. Tu yo dio bile. Tu dio cerito mulo-mulonyo. Ha, ulamo buleh wak kajienyo, Nabi tubik sejik, mula di sejik masuk sejik. Jadi kito panggil kato tubik sejik masuk sejik. Bermula di Masjid Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Ini pun satu menando besar ore Isle kito ni. Ha, ore Isle kito ni menando besar. Ha, dapat ambik pengajare daripado Nabi kito bermulanyo Isra dio daripado Masjidil Haram, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa allazi barakna haulah. Di situ pun ulamo dio wak bicange doh. Kato apo? Ha, kato apo? Iaitu dio katonyo, itu menando bahawasonyo kito umat Isle ni, kito ore Isle di hari ni, ibu-ibu, ayoh-ayoh sidang penutung, tak ake selesai masalah kito. Tak ake selesai masalah seseore. Ambo ko, pok cik ko, pak ngo ko, mok cik ko, mok lung ko. Ha, tak dok kiro lah. Sebut kato ore Isle ni di dunio ni, dio tak selesai masalah. Nok selesai, dio keno cari sejik dulu. Dio keno cari sejik dulu. Ore kito ni nok jadi selesai masalah hidup di dunio ni, ialah kito keno cari sejik. Yakni kito keno kembali daripado masjid. Ha, kito keno kembali ke masjid. Yakni apo nok ceritonyo? Nok cerito kato kito keno cari sejik baru selesai. Baru selesai masalah. Pah kito pun napok. Neh. Ha, kaji ulamo dio ambik istinbat, ambik pengajare daripado gambare mulo-mulo lagi tu, kito pun napok. Kato ore kito ni, selagi mano tak cari sejik, dio tak selesai masalah. Bahkan hidup ni bertambah masalah. Banyok mano hari ni kito tengok ore banyok masalah. Ha, tu banyok masaloh. Masaloh apo? Masaloh kedunioe. Ha, ye melalaike kito ni banyok sekali, banyok sekali. Sapa kito tok semaye, sapa kito tok poso, sapa kito tok paduke perkaro-perkaro ye wajib, perkaro-perkaro ye diwajibke oleh Allah Taala ke atah kepalo kito. Ha, sebab tulah ulamo kato, kito nok selesai masaloh kito ni, keno cari sejik. Apo panggil kembali ke paka jale. Ore tu bilo dio cari sejik doh, walau dio lobi secaro mano, walau dio karuk secaro mano, berarti ore ni masih ado peluwe untuk masuk syurgo Allah Subhanahu wa Taala. Ha, dio masih lagi ado peluwe untuk cuci diri dio. Ha, sehari duo ye belum dio mati ni, buleh dio bertaubat kepado Allah Subhanahu wa Taala. Keno cari sejik, keno cari sejik. Jadi kito reti dale hidup ore Isle ni, sejik ni penting sekali. Ha, penting sekali dale jiwo, dale hidup ore Isle ni, masjid nombor satu sekali. Sebab tu kalu ore tok cari sejik lagi, meme kito tok buleh cayo. Ha, walaupun dio kato dio bertobat, walaupun dio kato dio tokse doh, tapi takdok cari sejik lagi. Takdok mulo semaye lagi. Takdok mulo kembali ke paka jale lagi. Kito tok buleh cayo ore ni. Tok buleh cayo. Betul-betul ore nok baik, ialah keno cari sejik. Kerano sejik ni tepak beribadat kepado Allah Taala. Tepak muhasabah diri. Ha, tepak bertaubat kepado Allah Subhanahu wa Taala. Tepak menadoh tange, tepak kito munajatke denge Allah Subhanahu wa Taala. Ha, ni nyato sekali masjid. Sebab tu Nabi kito di maso dulu, neh, seteloh dio hijroh mari Madinoh, dio singgohlah di Quba lebih kure 4-5 hari. Dale 4-5 hari tu dio buat masjid doh di Quba tu. Masjid sulung tange dio. Nok royak kato pentingnyo masjid ni keno ado pusat Isle. Ha, dulu pusat Isle ni, pusat pentadbire Isle ni ialah masjid. Takdok mugo lain. Kijo di masjid, masjid ni sebagai pusat tengoh untuk buat apo sajo aktiviti กิจกรรม Isle di masjid. Kerano takdok mugo lain jame dulu. Sebab tu Nabi mulo-mulo sekali dio wak masjid di Quba. Lepah tu dio mengaja paro-paro sahabat. Kemudie hari ye kelimo dio bertolok, tok silap pagi Jemaat dio bertolok gi ke Madinoh. Nah, gi ke Madinoh, tok leh sapa Madinoh. Masuk waktu Zuhur, mulo dio buat Jemaat. Bilo masuk waktu Zuhur hari Jemaat tu, dio mulo buat Jemaat. Ha, di tengoh jale. Di tengoh jale dio nok menuju ke Madinoh. Dio semaye di tengoh jale tu Jemaat. Ha, sebab tulah bilange jemaat ni mace-mace ado. Ado setengoh ulamo kato duo tigo ore pun tak apo doh. Buleh wak jemaat doh. Ado setengoh kato keno 13 ore. Ha, ado setengoh tu mace-mace dok khilaf ulamo dale mazhab pak tu. Ha, nok bilange jemaat sakni tu berapo ore semuo. Syafi'i kato 40 sempurno. Ha, mace-mace. Kerano apo? Kerano Nabi pado hari tu tu, ha, dok khilaf. Ore ye Nabi kito buat jemaat mulo-mulo sekali. Ha, di tengoh jale, tak dok sapa Madinoh lagi. Ha, tubik pado Quba tu berjale, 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 sapa tengoh jale, tak dok sapa Madinoh, sudoh pun masuk waktu semaye Zuhur. Mako Nabi pun mulolah awal-awal buat jemaat. Di dale sapi Nabi, dale perjalane Rasulullah. Dio buat jemaat di satu kapung tu. Ha, ado setengoh kato, rama mari sekali denge Nabi. Ha, mari hata Nabi di Madinoh ni rama. Sapo dio rama? Iaitu kaum-kaum Arab sakni di tengoh jale hok Nabi kito berdakwah, hok Nabi kito menyeru ore ni, dio sudoh pun memeluk ugamo Isle, mengucap duo kelimoh syahadah. Rama hata Nabi kito ke Madinoh. Ha, sebab tu bilange banyok. Ado kato dok, tak dok banyok ore ni. Hok tinggal lagi, hok pak ore tu, tinggal ado tigo je. Nabi kito, Abu Bakar, iaitu lepah tu ore gaji Abu Bakar sore. Adopun ore bawok jale, kelik berak doh, musyriki Mekoh. Nabi upoh ore kapi bawok jale Nabi kito hata mari, nok mari Madinoh, nok royak tu. Sudoh pun kelik doh, tinggal tigo ore doh. Ha, mace-mace lah ulamo dio, ha, dio ambik pendapat-pendapat dale riwayat-riwayat perjalane hijroh Rasulullah. Ha, Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh, nok royak kato, ha ni perjalane Rasulullah. Nok menunjuk kato mulo-mulo Nabi kito utamo sekali masjid. Seteloh Nabi sapa pulok di Madinoh, dale perjalane hijroh dio tu, duduk di rumoh Abu Ayyub Al-Ansari. Kerano uto dio beradu situ. Semuo nok pero, nok ambik Nabi belako. Berebuk. Berebuk tali keng uto tu, nok royak tu, nok heret. Tapi Nabi lare, jange, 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 jange. Lepahke dio, lepahke dio, lepahke dio. Di mano utoku, apo ni? Di mano utoku beradu, di mano utoku singgoh, di situlah aku ake singgohnyo. Tibo-tibo uto putih Rasulullah singgoh depe lah rumoh Abu Ayyub Al-Ansari. Ore tuo sekelaming doh. Ha, Abu Ayyub ni nok royak kato, ore tuo sekelaming doh. Ha, tu uto Nabi gi singgoh situ, duduk situ, terung situ. Mako Abu Ayyub sukolah bilo Nabi singgoh ke rumoh dio. Ha, dio berduo denge Ummu Ayyub. Suko, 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 suko nok royak tu. Ha, tu. Bawok Nabi naik ke rumoh dio, siak nge kuse nge gapo. Sipe tepak tidu, makene gapo siak, sebule duduk rumoh Abu Ayyub. Sebule duduk di rumoh Abu Ayyub Nabi kito. Abu Ayyub duk pero Nabi kito wi make tigo kali sehari. Ha, tu. Dale sebule hok Nabi kito tu duduk rumoh Abu Ayyub tu, Nabi su kepado puok Ansar, iaitu untuk cari sebide tanoh Nabi nok beli. Didapati tanoh, ado sebide tanoh ye anok yatim milik. Nabi mitok beli denge pitih dio, denge duit dio. Ha, tu. Tanoh ye mano Nabi kito buak masjid Madinoh lo ni. Ha, tu tepak Raudhah tu. Ha, kito gi lo ni tepak Raudhah tu. Dio kapek dio tok samo, tok serupo. Ha, tu Masjid Madinoh ni luah besa. Hok tu hok kerajae Saudi doh peluah doh. Adopun tanoh masjid hok dulunyo hok Nabi beli tu, tepak Raudhah lo ni. Ha, panggil Raudhah hok ore duk berebuk duduk tu lah. Ha, Nabi kato di antaro mimbar ku denge Raudhah ni panggil tepak doa mustajab. Sebab tu kito gi sano, kito gi sano kito berdoa, nok royak tu. Ado setengoh ore ni berebuk nok duduk. Ha, berebuk nok semaye, berebuk nok, kito tok payoh. Bilo ore rama ni kito berdoa, nok situ yo kito duduk di Raudhah kito berdoa. Akak tange, buleh diri pun tak apo. Akak tange, akak tange, akak tange mitok lah gapo. Ye mano kito gi buak umroh, ye mano kito gi buak haji. Ha, tu nok royak tu tepak di antaro tepak ye Nabi cerito kato doa mustajab. Doa diterimo. Apo permintae kito tu Tuhe denga, Tuhe terimo. Ha, tu. Mako bilo sapa situ kito nok ingak. Walaupun kito tok leh semaye sekalipun, ore ketak nok duduk tok leh. Nah, kito duduk diri pun tak apo, akak tange, "Ya Allah, Tuhe ku," ceritolah. Ha, royaklah kepado Allah Taala. Kerano ambik tepak berkak, ambik tepak ye Nabi kato tepak doa mustajab. Kito berdoa, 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 royak, royak, royak. Nok mitok, mitoklah kepado Taala. Nah, nok mitok, mitok apung ko, nok mitok wi redo ko, nok mitok syurgo ko, nok mitok gapo, mitoklah, takdok gapo, takdok saloh apo. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh, bilo kito sapa ke sano lagu tu lah keadaenyo. Ha, tok soh main duk main berebuk. Deh, payoh. Kade dio tu nok semaye jugok, nok rukuk gu mano takdok tepak nok royak tu. Ha, kito duduk diri kito berdoa, akak tange masuk kito berdoa, "Ya Allah, Tuhe ku. Tahun depe buleh mari pulok, ya Allah, bagilah rezeki padoku, ya Allah. Dan bagilah kepado ore-ore Isle, ya Allah, buleh wak umroh, buleh wak haji, ya Allah. Bagilah kemampue, ya Allah. Hilelah penyakit-penyakit ye ado melandoke seluruh dunio, ya Allah, daripado Covid ko, corona ko, deh, gapo namo sajo, ha, mitoklah wi Tuhe lepah. Wi jadilah Mekoh ni satu tepak ye aman damai. Tepak ibadak kepado mung, ya Allah. Jange wi masuklah sete iblih, ya Allah. Ha, jange wi adolah maksiak-maksiak, ya Allah. Sekiro kalu ado, ya Allah, mu mapuh habih, ya Allah. Sapo dio duk usaho bendo tu, ya Allah. Neh, sapo dio duk usaho bendo ye jadi maksiak-maksiak, disko hala gapo semuo tu, ya Allah. Mu mapuh habih, ya Allah. Ha, mitok Tuhe nok royak tu, jange wi ado bendo tok come di Mekoh nok royak tu. Kan tepak suci. Ado Baitillah dan ado Masjid Nabawi nok royak tu. Ha, ni tok sepatut ado bendo maksiak. Ni kito denga kato Allah ado disko halal, tak ado disko halal, ado belako. Neh, ore tino lepah rambuk. Ore tino tak paka hijab. Ha, ore tino tak paka apo ni. Banyok di hari ni kato ore tino pakak telanje banyok di Saudi ni, royak tu. Sapa bawok teksi sendiri, bawok ketik 6, tengok. Aku panggil bendo tak logik, bendo tak masuk aka nok royak tu. Ha, ore tino nok royak tu. Neh, ore tino di rumoh kito ni tak dok. Ha, ko rumoh kito ni, tigo wilayah selate ni tak dok. Kato ore tino duk bawok teksi, bawok kereto 6, tak dok. Ha, date Saudi, ore Arab nok royak tu. Ha, ore Arab Saudi nok royak tu, Allahu Akbar. Ha, bawok kereto teksi, bawok muak ore jate. Nok royak tu habih doh. Habih doh nok royak tu. Neh, kito keno berdoa jugok. Ha, bilo sapa sano kito berdoa tepak mustajab nok royak tu. Mitoklah segalo-galonyo. Ha, mitok diri kito, mitok kawe anok beranok kito, mitok adik-beradik kito, mitok ore kapung kito, mitok untuk ummah seluruhnyo. Ha, tu ibu-ibu, ayoh-ayoh, nok royak tu, tu keadae Nabi kito. Tu gambare pertamo yang ulamo istinbat berkenae denge masjid. Neh, ha, لمسجد أسس على التقوى. Tu nok royak tu, masjid ni dibino di atah ketakwaan kepado Allah Taala. Ha, sebab itulah kito noknyo masjid ni ore panggil, ore nok kembali, ore nok jadi comel keno cari masjid. Jadi keno masuk sejik, keno semaye, tinggallah maksiat kito tu. Ha, tinggallah maksiat yang kito duk laku sepanje umur kito. Lobi setaro mano doh kito masuk masjid, kito cari kebenare, kito menuju Allah, mako Allah Taala ake selesaike masalah kito. Selamo mano tak cari sejik, mako tak ake selesa masalah kito. Ha, ni nok royak tu ulamo. Yang keduonyo, ulamo dio mari ambik pengajare dale gambare yang pertamo yang Tuhe tunjuk ke Nabi kito pado male tu nyo gapo? Jin afrik. Jin afrik hambak Nabi kito, sekak Nabi kito. Ha, supayo Nabi kito kalu ikut dio tak berjayo male tu. Dio tak suko Nabi kito nok naik ke angkaso tu. Kerano Nabi kito di samping tu, tu nok terimo semaye. Ha, nok terimo semaye. Nabi tak tahu lagi ketiko tu tu. Tapi akhir lah sekali Tuhe wi semaye. Tu dale Isra dan Mi'raj. Dale peristiwo tu nok royak kato. Ha, jin afrik tak buleh, tak seh berjayo bendo tu. Kerano bendo tu bendo comel nok royak tu. Ha, ni nok royak tu jin yang karuk. Ha, jin hok bekeng sekali, jin afrik nok royak tu. Ha, sini pun ulamo buat pengajare kato gapo yang kito buleh ambik di hari ni. Nok royak tu kito ni, manusio ni, umat Nabi Muhammad ni, ore Isle, sore ore Isle kito ni, apo sajo yang kito nok wak bendo baik, mesti keno ado halange dan rintange. Betul dak? Ha, doh kito nok wak bendo baik, adolah ore tak sokong. Adolah ore kecek. Adolah ore khenak. Ha, ni sudoh pun jadi lumroh. Sudoh pun ore panggil, ha, semulo jadi lagu tu. Sebab tu nok cari bendo licin tak dok. Kalu kito nok wak bendo baik, gapo nanti licin belako, payoh, payoh, tak keno buat gapo nok royak tu. Kerano ado ore belako. Kito buat mace ni, dio kato gitu. Kito buat gitu pulok, dio kato begini. Jadi tak keno di dale kepalo otok manusio. Ha, kalu kito nok wak bendo baik dale kapung kito, kito nok proses kapung kito, kito nok petena kapung kito, kito nok maju kapung kito, kito buat, kito mengadoke aktiviti, kito mengadoke kecekam-kecekam ugamo, ha, untuk nok bui insaf kepado mudo-mudi, untuk anok rakyak, untuknyo, apo panggil, ahli kapung, keno ado selalu. Ado ore tak napok, ado ore tak napok. Ore ni cakak lagu ni, ore ni cakak lagu ni, ore ni kato gitu, kato gini. Pasal apo tu? Ado ore nok khenak lah. Sifat deki ado selalu doh. Ha, ni ore panggil sudoh pun menjadi lumroh. Sudoh semulo jadi Tuhe buat lagu tu lah manusionyo. Suko menete ore. Dio duk tak dok wak gapo kali. Bilo ore buat dio tak sene, dio tak sene, tak sene, tak sene. Ha, ni gambare pertamo nok royak tu, ulamo kato lagu tu lah. Sebab tu kito keno soba. Nabi kito pado dak bendo ni, jin afrik sekak dok. Dio teruh perjalane dio. Dio teruh perjuange dio. Sebab tu dio berjayo. Sebab tu kito pun demikie. Kito duk kapung masing-masing, kalu ado ore nok wak bendo molek, kito pakat sokong lah. Pakat sokong lah. Jange duk jeng tengoh jale. Ha, dio tok jupo denge kejayae. Sebab tu hari ni kito keno bui sokonge, keno bui sokonge, ibu-ibu, ayoh-ayoh, ingak molek lah. Bilo kito duk dale masyarakat rama ni mace-mace nok royak tu, ujie Tuhe. Ujie Tuhe ni mace-mace. Tapi kalu kito kijo di atah kebenare Allah Subhanahu Wa Taala, kito mesti keno soba, keno soba, keno soba. Keno gi denge secaro perlehe-perlehe. Keno gi secaro koho-koho. Ha, kalu tok, kalu gaduh-gaduh, ake jupo denge tok berjayo, denge selerok. Ha, ni nok royak tu, bui pengajare daripado ore Isle ni, hok jiwo baik-baik, nok buak gapo dale kapung, kito mesyuarat dulu. Mesyuarat rama-rama, ke napok ke lagu mano. Bilo doh napok doh satu mace, kito buak mace itulah. Mace keputuse kito, ke napok ke kito rama-rama. Adopun ore duk kecek lagi duo tigo ore, tok payoh kito denga doh. Tapi jange buak dio tu musuh kito. Ha, kito bia gitu yo. Kito tok ake turuk pasal putuse ore rama mace ni. Tok kito nok turuk dio. Ha, tu nok royak kato, satu ilmu pulok yang ulamo ambik pengertie daripado tu. Mako Nabi kito terja, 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 gambare yang keduo. Ha, Nabi kito tengoklah gambare yang keduo, yang mano Tuhe tunjuk ke Nabi kito gambare yang keduo gapo namo? Nabi bertemu denge sekepule petani. Ha, duk sedang menane padi. Ha, sejurus itu dapat menuai buahnyo. Kemudie pokok yang sudoh, apo ni, dinuai, ha, tu mengeluarkan buoh lagi, demikianlah seterusnyo. Ha, ni mengikuk risalah kecik hok Majlih Ugamo Kelate nok royak tu, ambo duk baco ni. Ha, hok ambo duk baco, duk cerito ni. Ha, tu. Neh. Ha, tu. Jadi, Nabi jupo sekepule ore duk cocok tani, ore duk di bene, ore duk di sawoh. Ha, maso Nabi tu ore panggil ore nyedung. Ore cocok tani gandung. Ha, tu Nabi duk tengok dale perjalane dio tu. Bilo masok doh ambik buoh. Ha, menuaikan buoh gandung saat ni tu, isi gandung tu. Kito panggil mace kito agak ceruk lah. Ha, kerak, kerak, potong, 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 potong gandung tu. Habih dio potong doh, habih doh tanoh dio nyo. Dio paling sebeloh belake, Allah, tumbuh pulok. Masok pulok. Masok pulok. Ha, pelik lah. Ha, dale perjalane Nabi, Nabi duk perhati tu. Ih, pelik. Bilo dio ceruk, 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 dio kerak, dio potong gapo siap belako doh. Habihlah tanoh dio nyo, habihlah padi dio, habihlah gandung dio saat ni tu, paling lek belake saat ni tu, Allah, masok pulok jerami yang dio potong doh tu, masok pulok, masok pulok, masok pulok, masok. Begitulah berkali-kali Nabi duk tengok. Sehinggo Nabi pelik tengok. Tok pernoh tengok mace ni nok royak. Mako Nabi tanyo Jibril, "Ya Jibril, apo Tuhe nok tunjuk kito? Ha, apo yang Tuhe nok tunjuk kito tu, ya Jibril? Aku tok pehe weh gambare ni ni. Ore duk ngete, ore duk menuaikan gandung ni tok habih-habih ni. Ha, buoh habih tanoh dio, dio paling belake hok yo nuai saat ni, hok dio potong saat ni tu, Allah, masok pulok. Kembali ke buoh pulok, masok pulok. Ih, pelik. Dio menuai pulok. Dio ceruk pulok. Dio potong pulok. Dio pukul pulok. Bilo habih tanoh dio paling belake, Allahu Akbar. Apo? Penuh pulok buoh-buoh. Ha, buoh-buoh padi, buoh gandung saat ni tu. Nabi pun tok reti. Nabi tanyo, "Ya Jibril, apo tu gambare hok Tuhe tunjuk tu? Apo ni? Ore duk menuai takdok habih-habih ni. Sedangke dio menyedung sekali yo. Dio cocok dale tanoh tu sekali yo. Tapi buoh ni dio ambik berteruse. Takdok habih-habih." Begitulah Nabi tengoknyo. Paling belake dio ambik pulok. Bilo dio ambik habih pulok, paling belake pulok dio ambik pulok. Jibril pun jawab pado Nabi kito, "Ya Muhammad, Ya Rasulullah, itulah Allah Ta'ala tunjuk kepado mung, he ya Rasulullah, memberi arti dale gambare ni, ya Rasulullah, umat mung lagi ake date, ya Muhammad, ya Rasulullah. Mace mano umatku ya Jibril? Umat mung yang suko berjariah. Ha, umat mung yang suko berjariah. Suko buat khairat jariah. Apo jariah? Apo panggil hok tehe lamo. Hok tehe lamo, bendo ni tehe lamo. Sedangke dio tu khairat, dio wak kebajike. Hok dio, duit pitih dio. Tapi dio mengadoke bendo tu denge ikhlah dio. Mako bendo tu ake berteruse. Bendo ni tehe lamo. Jadi selamo mano bendo yang dio khairat jariah ni tak habih, mako dio duk dale kubur setaro mano pun ganjare Allah Ta'ala tak ake habih-habih. Pahalo hok Tuhe wi kito ni tak habih-habih. Ha, tak habih-habih. Duk mengali sokmo, mengali sokmo, mengali masuk ke lube kubur kito. Kerano kito buat. Buat bilo? Tekoh kito duk hidup dulu. Kito suko wak jariah upamonyo. Neh, denga ore wak masjid mano kito pun selalulah cari pitih, cari duit gapo ni gak. Soda kemapue kito. Kade-kade 200-300, ado 500 pun ado, ado 1000 pun ado. Kade setengoh ore ni ambo duk biaso temunyo, 20,000 pun ado. Allahu Akbar, tengok hati dio sapa sungguh. Ha, ni nok royak tu Allah. Ni ore pehe sungguh nok royak sapa 20,000. Setepak wak masjid 20,000. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh nok royak kato, Jibril duk royak ke Nabi kito, pahalo ore berjariah supo denge ore duk menuai gandum tadilah. Supo ore duk ceruk, ore duk pukul padi tadilah. Ha, paling belake ado pulok, paling belake ado pulok. Habih tiap kali habih, paling belake ado pulok. Apo maksudnyo? Yakni ganjare Tuhe ake bui berteruse. Ha, bilo ke habih ni? Hatta yab'atsahullahu yaumal qiyamah. Sehinggo kito dibangkitkan di hari kiamat esok menuju kepado mahsyar. Ha ni, semaso kito dale kubur duk sapa sokmo, sapa sokmo, sapa sokmo, sapa sokmo, Allahu Akbar. Oh, alangkah gembironyo, bahagionyo ore yang banyok-banyok buat. Buat masjid, buat khairat nok royak tu. Neh, buat balasoh, beli tanoh kubur, nok royak tu. Comel lah ibu-ibu, ayoh-ayoh. Sebab di sinilah kito ni beraso mujurnyo. Kito mengharap kato jariah kito ni lah ake dapat berat timbange di akhirat esok. Kerano kito keno timbe, ibu-ibu, ayoh-ayoh. Nah, sidang penonton sekalian, kito mesti keno timbe. Kerano kito ore biaso yo. Ado ore tak keno timbe amale, tak keno hisab pun ado. Tapi kito ni duk raso lah ambonyo. Tuhe kiro duk raso. Oh, ake tanyo amale kito, ake timbe nok royak tu. Kerano Tuhe pun duk royak dale Quran doh. Nah, Tuhe duk royak dale Quran kato, timbange di akhirat esok ni sebenar. Sapo dio gi berat, mako ore ni beruntung lah. Sapo dio gi ringe sebeloh balik pahalo berat lik doso. Tuhe kato, "Faulaikal ladzina khasiru anfusahum." Ore tu ore yang rugi diri-diri mereko itu. Ha ni nok royak tu, kito hidup selamo kening di atah dunio tak ado wak sedekoh jariah. Allah, make tak buti radu kito. Kenye berok kecing. Panah mandi, lapa make, dahago minum air, nok royak tu. Tapi bilo sapa akhirat esok, Allahu Akbar, tak ado amale. Amale sikit sangat nok timbe ngan gapo. Kito nok ambik gapo timbe. Tuhe buke timbe kito, timbe amale kito. Ha, apabilo tak cukup, tak cukup doh lah. Ha, tak kiro ore nok wi bagi kito. Ore duduk di akhirat esok nok lagi ado pahalo. Nok lagi. Ha, tak nok beraso cukup lagi. Nok royak kato bilo duduk di akhirat esok. Bilo duduk di akhirat esok, beraso lobo, beraso nok lah. Ha, duduk di akhirat esok. Mano tu? Iaitu mulo-mulo sekali dale alam kubur. Di alam barzakh. Bilo kito keno sekso, kito teringatlah maso yang kito sio-sio di dunio dulu. Kito ake bile, bahke kito ake menyupoh diri kito sendiri. Kato kito ni bodoh, kito keno tipu, nok royak kato. Tapi sedar situ apo buleh buat lagi doh. Apo buleh buat, sudoh pun selesai segalo-galo doh. Tak leh nok wak gapo, nok hundur kelik tak leh doh. Yo tok yo keno hadap ke depe semato. Hati terimo tak terimo, keno terimo. Ha, tu nok royak tu lagi ake date ni ibu-ibu ayoh-ayoh. Tak dok doh kito. Sebab tu ambo pun kesempate ni nok royak bendo-bendo lagu ni ni. Ha, kito nok wi sedar, nok wi sedar belako. Kito nok kesedare bersamo nok royak tu. Untuk kito nok menegakkan ugamo sebenar di permukaan bumi. Neh, untuk nok sebarkan ajaran yang sebenar kepado umat-umat. Kerano Nabi kito sudoh pun meninggal doh. Nabi kito sudoh meninggal lamo doh. Sapo dio yang nok gati dio, sapo dio yang menggati dio? Tak lain tak buke alim-alim ulamo lah. Neh, alim-alim ulamo lah akan gati Rasulullah nyo. Dio dapat menyebarkan perjalanan Rasulullah, pekerjaan Rasulullah. Kerano Rasulullah doh mati doh. Hari ni kito keno bersafar pulok, keno bersafar pulok. Ha, keno bersafar, keno bersafar. Sapo dio buleh gapo mengajar lah. Mengajar lah. Jange kedekut dengan ilmu yang kito ado di hari ni. Neh, ha, jange kedekut nok royak kato. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh nok royak kato, sedekoh jariah ni yang paling penting sekali dale hidup kito. Bahkan bendo ni lah akan bawok kito ke syurgo lagi ake date. Kalu lah kito pehe pakat wak sedekoh jariah belako. Melainkan kito kedekut. Melainkan kito kupik. Neh, ado setengoh ore nok mitok kayu dio, kayu mesu dio. Nok buat balasoh ko, nok buat masjid ko, nok buat tadika ko, dio saye, dio tak bagi, tak bagi. Dio tak pehe sedekoh jariah. Ore hok pehe ni gak Allah, ha, gi ambik rumoh aku nu. Ha, aku ado bate mesu 10 bate aku nok wi peri ah. Ha, aku nok buat sekoloh tadika, aku nok buat surau, apo ni, musalla. Ambik kayu rumoh aku nok buat. Aku nok buat masjid umpamonyo. Allahu Akbar. Tengok ore pehe sedekoh jariah. Kayu dio yang ado di masjid, kayu dio ado di balasoh, kayu dio ado di musalla, di mano-mano sajo. Ha, dio sedekoh jariah. Allahu Akbar. Dio meninggal dunio, dio meninggal dunio sekelaming. Ore yang kherak kayu, ore yang kherak, yang buat jariahnyo kayu-kayu dio untuk buat bendo sakni. Oh, alangkah bahagionyo ore tu nok royak tu. Sebab tu kalu ore pehe ni dio akan bui segalo-galo. Dio tak dok nok saye kali. Kerano pohon kayu dale pagar dio, dio tak dok bui buh bajo apo, dio tak dok jiruh kali. Dio tumbuh mari lamo doh. Kito saye bakpo? Kemungkine dengan sepohong pohon kayu kito tu lah, yang kito jariah tu lah buleh jadi kito masuk syurgo Allah Taala. Ha ni nok royak kato kito. Neh, nok masuk syurgo Allah Taala ni buke nanti banyok. Ha, kito jariah, kito bagilah kayu tu. Ha, untuk buat jariah. Nok buat musalla ko, nok buat wakaf kubur ko, ataupun ikutlah. Ha, mako bendo tu sakni tu akan jadi jariah untuk kito. Bilo tu nok habih, tak dok habih-habih, tak dok habih-habih. Mace Nabi duk tengok ore duk mengete tu lah. Tak dok habih-habih. Tak dok kato demo buat wakaf sudoh doh, tak dok apo lah. Pah kito pun beradu doh lah pahalo tu. Doh, tak beradu, tak beradu, tak beradu. Hari yang mulut kito wakaf hari tu, hari yang mulut kito bui bendo tu untuk wak jariah, mako di saat tu jugok Tuhe akan tulih. Tuhe bantuk dale daftar dio, sipeh kito, tak sesak doh. Situ mulalah jadi gerak, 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 gerak. Kito mati, tapi pohong mesu kito ado duo tigo bate hok kito wi ke masjid, wak apo. Tak soh bose ibu-ibu ayoh. Yang pentingnyo kito nok ikhlas dengan Allah Taala. Ha ni jariah nok royak kato. Apatah lagi duit pitih kito beli seming, beli besi, beli batu, beli bato nok royak kato buat masjid, buat balasoh. Demikie jugok. Kito bagi pitih pun demo beli bendo tu dengan pitih kito. Allahu Akbar. Sebab tu keno buat banyok, keno buat banyok. Ha, keno buat banyok. Kerano gapo? Kerano bilo kito mati esok dale kubur kito tak dok doso doh. Doso tak bertamboh doh kito mati doh. Toke gi duk mengeceh pulok dale kubur. Ha, toke kito gi duk berzina dale kubur pulok, dok doh. Tapi bilo kito dok doh, doso kito tak dok buat doh, kito duk dale kubur doh, pahalo sakni tu duk mari, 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 tak dok hati-hati, tak dok beradu-beradu. Ha, ni nok royak kato duk saksung pahalo. Ketiko kito duk dale kubo, kito duk sebai-sebai sedak duk dale kubo. Wak kerano pahalo jariah kito banyok. Allahu Akbar. Habih beratuh ribu kito wak masjid. Ha, seluruh masjid kito bui belako 1,000, 1,000, 1,500, 1,000, 1,300. Mace-mace kito duk bui tu, mengikut kemampuan kito. Oh, mati esok berutung lah ore ni. Berutung habih-habih berutung, tak dok ore nok cerito. Ha, tapi kalu tak dok buat gapo gak, derito kito tengok. Si ore mati tak dok gapo namo, masjid pun tak dok gi. Ha, duk caro kijo je dio. Belajar tu belajar ni tak dok. Walau duk semaye seko duo pun betul ke dok bacoe dio. Ha, bacoe dale semaye tu betul ke dok. Ha, ni nok royak tu kito bime sekali ibu-ibu ayoh-ayoh nok royak kato. Sebab tu kito di hari ni jange kito sesa duduk dale kubo dulu. Ha, kito mikir di hari ni. Hak ni ambo nok celek mato nok wi napok. Kato bendo ni lah ake heret kito, ake bawok kito, ake belo kito sapa ke syurgo Allah Taala. Bilo kito pahalo banyok, amal kebajike banyok, tak soh bose lah. Ini tando-tando sebab-sebab yang kito nok dapat masuk syurgo. Walaupun kito masuk dengan rahmat Allah, tapi kito ikut janjie-janjie Allah terhadap kito. Nah, innal abrara lafi na'im. Sesungguhnyo ore suko berbuat baik. Ha, suko buat baik. Dio ni sukolah buat baik. Ha, tu. Tuhe kato lafi na'im, dio ake masuk ke dale nikmat-nikmat. Dio ake masuk dale nikmat-nikmat. Apo dale nikmat-nikmat? Dale syurgo yang mempunyai nikmat-nikmat. Ha, kito ake masuk dale syurgo. Mako dale syurgo ni penuh dengan nikmat. Ha, tu dengan nikmat. Tak dok nikmat dale syurgo. Kito tengok dengan mato, sedak tengok dengan mato. Kito dengar dengan telingo, sedak dengar telingo. Kito jamoh dengan tange kito, sedak jamoh kito. Nok royak tu. Bilo kito make, sedak make. Bilo kito minung, sedak minung. Bilo kito ciung, sedak ciung. Segalo suti syurgo tu nikmat belako. Dale tu tak dok satu bendo tak paka, tak dok. Tak dok bendo tak paka dale syurgo. Semuo tu nikmat belako nok royak kato. Allahu Rabbi ya Karim. Nah, subhanallah, bendo ni nok royak kato. Ha, dengan peristiwo Isra dan Mi'raj ni besar sekali pengajare. Ha ni nok wi pehe, ambo nok cerito nok wi pehe. Hok Nabi tengok male Isra Mi'raj ialah ore duk mengete padi tak beradu-radu. Ha, tu nok royak tu. Hok Nabi royak tu lamo doh, sadaqatin jariyatin. Hok lain putuh belako illa min salasin. Melainke tigo perkaro ni Nabi kato tak putuh. Apo maksud tak putuh? Kito duk dale kubo sakni tu, walau kito mati doh, hok kito wak sejik, dio ake mencari kito pulok. Pahalo tu mari cari kito pulok, kito duk sapa pahalo, sapa pahalo, sapa pahalo, sapa pahalo. Guano tu? Kerano masjid yang kito buat, yang kito sehe sakni tu ore duk guno sapa bilo-bilo. Sapa hari kiamat esok. Ore duk gunonyo nok royak tu. Bilo ore ado guno, duk sujud, duk rukuk, duk semaye, duk baco Quran, duk iktikaf dale masjid, dale balasoh hok kito buat dengan pitih kito masuk sehe sakni tu. Mako pahalo tu duk sapa, sapa, sapa. Kito duk dale kubo doh, mati doh. Tapi mati kito ni membawa arti. Mati kito ni ado ความหมาย besar, nok royak tu. Kalu tak lagu tu sesa, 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 sesa. Banyoklah mano nok cerito nok royak tu. Mako manakalo Nabi kito berjale pulok, berjale, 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 berjale sakni tu. Nabi tengok sekepule manusio. Ha, sekepule manusio duk hatuk kepalo di batu. Ha, sekepule manusio sakni tu, apo panggil, duk hatuk kepalo dio di batu. Hinggo pecoh dan berdaroh kepalo dio. Ha ni Nabi tengok pelik jugok. Ha, pelik jugok. Leh. Ha, tu. Gapo namo Nabi tengok geno buleh? Ya Jibril, buleh dio duk hatuk kepalo. Ha, daroh meroh habih, daroh meroh. Duk katok kepalo dio dengan batu. Duk hatuk nok royak tu. Ha, kelekop. Kelekop, adulah, adulah, daroh yak meroh, menilih tubik. Mace นักมวย keno siku tu lah. Ha, tu. Mako Nabi tanyo, "Ya Jibril, apo ore ni ya Jibril? Ya Jibril, ku tok reti weh gambare ni." Ha, kalu kito kiro gitu gak beradu lah mu sakit ni, tapi tok beradu. Ko duk katok lekuk, lekuk, lekuk supo kambing belago tu. Ha, pelik. Mako Jibril pun royak ko Nabi kito, "Ya Muhammad, itu Allah Taala gambar kepado mung male ning, ialah Tuhe nok tunjuk kato ning lah umat mung lagi ake date ye suko menangguh-nangguhke semaye." Ha, umat mung lagi ake date ye suko tangguh semaye. Neh, waktu masuk doh tapi duk tangguh. Ko lah dulu, de lah tu. Ha, de lah tu. De lah tu. Ha, suko. Bilo dio buat pun buat saat itu denge malas. Ha, denge berat bade. Kito panggil buat denge geliak, geliak, malah semaye, malah semaye, malah semaye. Ha ni ore malah semaye, ore tok utamoke semaye dale diri dio. Ha ni Nabi duk royak kato, dale perjalane Isra Mi'raj Tuhe tunjuk ko Nabi kito nyo, manusio duk hatuk kepalo di batu. Bedaroh, bejerik nok royak tu Allahu Akbar. Yo duk hatuk, duk hatuk, duk hatuk. Ha, sebab tu bendo hok akhirat ni tok supo nge kito. Tok supo nge kito di dunio ni dok. Jadi sano nok royak tu keno turut aroh. Keno turut aroh Allah Taala. Ha, kito tokse caro mano dio Tuhe, dio Tuhe บังคับ, dio Tuhe suruh kito keno buat. Ha, keno buat nok royak tu. Kerano apo? Malaikat-malaikat jadi พนักงาน Tuhe ni dio tok make kecek. Dio tok make kecek. Karung lah caro mano pun dio tok tu. Ha, pakai lah seksi caro mano dio tok make risuah. Ha ni malaikat nok royak kato พนักงาน Tuhe. Ha, pekerjo Allah Taala ni nok royak kato Allah. Neh. Ha, ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh, Tuhe duk cerito dale Quran. Ha, dale nerako esok Tuhe royak doh. عليها ملائكة غلاظ شداد. Di dale nerako esok ado malaikat duk tunggu. Malaikat yang Tuhe duk royak ni, غلاظ شداد, bekeng-bekeng dan gagoh-gagoh. لا يعصون الله ما أمرهم. Dio tok ake derhako Allah Taala samo sekali apo yang Tuhe suruh dio. Kalu Tuhe kato baka, baka. Tuhe kato jijok, jijok. Begitulah paro malaikat yang jadi anok koli Tuhe. Jadi pekerjo Tuhe, ibu-ibu, ayoh-ayoh. Ha ni ambo nok jelah di dale gambare. Ha, yang mano Allah Taala gambar kepado Nabi kito dale 18 gambare semuo. Ha, tu. Ha ni keadae ibu-ibu, ayoh-ayoh. Mako Nabi kito terkeja, terkeja, terkeja gi lagi. Nabi sapa satu tepak, Jibril suruh beradu. Ha, break Nabi Muhammad, break Muhammad, break Muhammad, Muhammad. Ha, turun Muhammad, turun Muhammad, Nabi turun. Semaye duo rakaat Muhammad. Ha, panggil semaye tahiyah. Semaye nok besar ke tepak tu. Nabi pun turun lah. Turun daripado uto saat itu semaye. Allahu Akbar. Sudoh semaye duo rakaat, Jibril kato, "Naik Muhammad. Jange wak main-main, perjalane kito jauh Muhammad ni." Ha, berjale lagi pulok. Nabi tanyo, "Ya Jibril, tepak apo mu suruh ku semaye ni? Aku tok tahu gapo Jibril, wi mu suruh aku buat lah." Jibril kato, "Tulah Muhammad. Ye mano mu semaye di tepak hak ni tu?" Ha, tu. Jibril kato, "Tulah Muhammad. Ha, tepak ye mu nok mari duduk lagi ake date. Tepak ye mu nok mari duduk lagi ake date. Tepak mu nok wak bandar, nok wak rumoh. Ha, nok wak negeri lagi ake date Muhammad." Oh, male tu Nabi kito semaye dale gelak saat itu. Takdok gapo namo, takdok ceroh menere lagi. Ha, situ Nabi kito singgoh semaye pertamonyo, namo dio Yasrib. Ha, Yasrib. Ha, maso dulu terkena ore Arab sebut kato Yasrib ialah keno kepado Madinatul Munawwarah loni. Ha, loni dio tukar namo Yasrib tu ialah dio letoknyo Madinatul Munawwarah. Bandar yang penuh dengan sinaran-sinaran api dan kemajue dan bangune semuo, kemajue. Ha ni tengok hari ni ore gi Madinah lagu mano. Ha, waktu male lagu mano, spotlight lagu mano, ceroh lagu mano hari ni. Ore rama ke dok, keda rama ke dok. Allahu Akbar. Jadi bandar, jadi satu negaro besar. Nabi kito dapat menegakkan negaro Islam, iaitu di Madinatul Munawwarah. Sebab lah situ nok royak tu kubur Rasulullah. Di situ rumoh Rasulullah dengan isteri-isteri dio. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh, Rasulullah nok royak tu. Male tu dio semaye doh male Isra Mi'raj. Yang mano Jibril suruh Nabi kito semaye. Sudoh semaye siap doh. Ha, Nabi pulo cak naik. Neh, jako naik di atah borok, borok, borok gi pulo, borok, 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 borok. Ha, borok Nabi kito nok royak tu. Neh, borok Nabi kito gi. Ha, dale perjalane Nabi kito. Ha, tu. Nabi tengok gapo namo pulok? Ha, tu. Nabi tengoklah puloknyo, iaitu sekepule manusio. Ha, sekepule manusio berbogel, bercampur gaul lelaki perempue, kotor dan hino, merayau-rayau ke sano kemari seperti unto dan kambing. Ha, nok royak tu gambare ni, Nabi tengok pulo dale perjalane Nabi ni. Nabi tengok manusio rama, tapi telanye belako. Capur jate tino. Ha, laki pue masuk sekali belako. Apo panggil merayau ke sano kemari. Kito panggil yak berderu hadap ko tu. Ke berderu ko ni pulok rama bekawe tu. Mace uto dan kambing. Supo kawe uto dan kawe kambing. Ha, supo kepule uto, kepule kambing. Nok royak tu rama ru. Pah tu duk make bendo gapo? Duk make bendo busuk-busuk. Tue tu kotor, tue ni cema, cema kito tengok, Allahu Akbar. Tengok Nabi kito tengok, Allah, ha, duk make bendo-bendo busuk nok royak tu. Tue tak keno kecek doh. Tu Nabi tengok di male tu. Mako Nabi tanyo, "Ya Jibril, apo gambare ni? Apo gambare ni Jibril ni? Sekepule manusio ni telanye belako ni. Duk cari make bendo busuk-busuk ni. Ha, berderu ko tu, berderu ko ni." Allah, Jibril kato, "Tulah Muhammad, umat mung lagi ake date yang ange keluar zakat, yang tak keluar zakat." Ha, tu. Ni pun satu masalah jugo. Neh, satu masalah jugo Isle nok royak tu. Isle dio wajib zakat. Pasal apo Isle dio wajib zakat? Nok wi ado kito sesamo Isle ni panggil takaful. Jamin-menjamin di antaro satu samo lain. Ha, tak buleh kito ore kayo nok milik sore, tak leh. Keno ado zakat. Zakat lah untuk mung sedekoh kepado asnah yang lape. Adonyo pakir, adonyo miskin, adonyo muallaf. Ha, muallaf. Dan adonyo ialah musafir. Ha, tu nok royak asnah lape tu. Ha, tu. Nok royak tu bilo mung kayo doh, mung keno padu jugo bendo ni. Ado ore susoh, ore miskin, mung keno bagi, keno bagi. Jange tak keluar zakat. Kalu mung tak keluar zakat, mung make pitih tu, make bara api dan ula-ula kalo. Bilo mung berado di pade mahsyar esok. Banyok hadis-hadis Nabi duk cerito tente ore tak keluar zakat. Sebab tulah zakat ni wajib mace semaye doh. Sapo dio tak keluar, berdoso besar lah. Ha, berdoso besar ibu-ibu, ayoh-ayoh nok royak tu. Ha ni hok Nabi duk tengok di pade yang Nabi kito duk berjale nok menuju ke Baitul Maqdis. Ha, tu. Nok menuju ke Baitul Maqdis. Nabi tengok dale perjalane dio, perjalane dio. Allah, ramalah gambare-gambare. Ha tu nok royak tu, hok Nabi tengok, ore duk boge, ore duk telanye. Tak malu ke sapo-sapo doh royak. Tu Nabi tengok pado male tu. Ha, itulah ibu-ibu, ayoh-ayoh, sidang penonton sekalian. Ha, ambo raso setakat ni, neh, ambo rasonyo setakat ni lah dulu, ha, untuk male ni dan kali ini. Insya Allah, kito ake sambung. Ha, kito ake sambung gambare seterusnyo. Nabi kito ake singgoh pulo di Madian. Lepah tu di Baitulahmin. Yang ketigonyo di Baitulahmin. Yang keempatnyo di dale Masjidil Haram, dale Masjidil Aqsa. Ha, Nabi imami, Nabi jadi tok ime. Jibril dio be, Ha, roh-roh paro-paro nabi semuo turun mari, semaye denge Nabi kito belako, Nabi jadi tok ime nok royak tu. Ha, ni perjalane Nabi kito. Neh, penuh arti. Ha, penuh pengajare. Ye buke kosong-kosong dok. Buke bagi pok nde ni. Ha, buke bagi pok nde. Bendo yang sebenar. Sebab tu hukumnyo nok royak tu kalu kito, apo ni, hukumnyo ulamo telah ijmak. Ha, ulamo sudoh sepakat belako kato, siapo yang ingkarkan Israk dan Mi'raj, ore ni membawo kepado kufur, jatuh ugamo. Ha, bilo tok cayo bendo ni jatuh ugamo, kito panggil murtad. Ha, bilo jatuh ugamo, habihlah doso pahalo kito. Pahalo kito buat selamo kening habih licing. Doso tak dok sapo dio kosek. Duk situ, duk banyok tulah dosonyo. Tapi pahalo kito binaso habih licing royak. Keno mengucap semulo, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Jadi Isle baru pulok. Baru nok bantik, baru nok saksung pahalo. Ha, semaye zuhur, semaye asar, semaye gapo semuo tu, barulah dapat pahalo baru pulok. Baru mulo satu semulo pulok. Allahu Akbar. Nok masuk syurgo ke dok tok tahulah, doh baru mulo semulo pulok. Hok dulu hancur habih licing, Tuhe binaso habih. Ha ni nok royak besar tok besar, bilo kito murtad jatuh ugamo, wal iyazubillah. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh, insya-Allah Taala, ha, kito ake jupo pulok di minggu depe ni. Neh, ha, kalu tok uzur apo, tok ara caping ke apo, kito jupo pulok. Ambo nok baco wi habih 18 gambare ni, insya-Allah Taala. Neh, biar sede menuntun kito, biar ibu-ibu, ayoh-ayoh duk dengar tu, duk ikuti tu, buleh pehe belako-lako. Ha, deh, kito tok gaduh. Bilo kito live esok mace ni, deh, kito wak siare langsung, kito takdok gaduh dok. Ha, tu ibu-ibu, ayoh-ayoh, insya-Allah Taala. Ha, itulah male ni, sekiro didapati apo sajo ucape ambo daripado awal sampai ke akhir, sampai ke saat-saat lo ni, neh, terkasar bahaso ataupun tok sedak dengar, ambo mohon maaf. Ha, ambo minto maaf belako, ambo takdok sengajo, ha, nok kato sapo, nok sindir sapo, takdok. Hanyo semato-mato ambo nok menyampaikan ilmu Allah yang mano ambo belajar, yang ambo tahu sikit sebanyok kepado ummah, kepado manusio yang masih jahil banyok lagi di hari ni. Untuk apo? Untuk dapat hidayah Allah Taala. Ha, sapo dio dengar bendo ni, kemungkine dio ake kembali ke paka jale. Dio nok muhasabah diri dio, dio ake menangis. Dio ake sesa, dio ake menyesa besar. Ha, apo yang dio buat. Itulah kito, ha, demi keredaan Allah Taala. Ha, demi nok baikkan ummah lagu tulah. Niat baik kito, seko baik kito kepado umat Muhammad nok royak tu. Ha, mako setakat nilah dulu. Ha, di kali yang ni, di male ni, ha, meraso cukuplah. Insya-Allah Taala kito ake bersambung pulok gambare yang seterusnyo. Banyok lagi. Kito ni cerito berapo gambare yang baru. Ha, dale duo, tigo, empat gambare yang baru. Neh. Ha, tu nok royak tu. Insya-Allah Taala banyok lagi, banyok lagi insya-Allah. Ha, mako ambo sudahi denge lafaz yang mulio, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.